Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем пирки хушу алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн спорт тытӑмне аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ку нухратпа физкультурӑпа спорт объекчӗсене ҫӗнетме май килӗ. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе вара республикӑри 9 районта ГТО нормисене памалли лапамсем вырӑн тупӗҫ. ГТО лапамӗсем Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Елчӗк, Тӑвай тата Шупашкар районӗсенче пулӗҫ. Контрактпа килӗшӳллӗн 315 тӑваткал метр ҫинче мӗн кирли пӗтӗмпех пулӗ. Ҫапла тренажерсемпе те, ытти спорт хатӗрӗсемпе те кашниех усӑ курма пултарӗ. Хакӗ пӗр вырӑншӑн 3 миллион тенкӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пурне те хута яма палӑртнӑ. Ҫитес ҫулччен кунашкал вырӑнсене тата тепӗр 8 районта йӗркелӗҫ. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 49 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ.